väike nagu see ka, et mis välja tuleb, vaata väikse loto. No nii, kohe saame teada. Mis siis saab? Pane ka ära viimased välja. No nii, vaatame nüüd. Hoppa! Kaks stone blokki. Okei. Siuks ringi ja lähme siis. Ja pontri sinna vedada. Aga juba hakkab kuju võtma, vaata. Ja 24 vuudi palun väga. Puitu mul on. Siis on hästi. Veame vankri sinna. Aga nii palju vist ei ole, aga... Aga mõte oli nagu selles, et ta veab nagu või noh, võtavad need kivisi ja siis erinevad. Olen, kuidas ta maaküljest on välja nagu raiub, et milline see müügi hind tuleb, et kui palju saab sealt nii-öelda seda nagu mingit ilukivi välja lõigata, et siis mängus võiks ka olla vaata, et praegu on jälle tüütud, et mingisugust nagu avastamist ei ole seal kivi võtmisel on. Aga... Paarkrahtis on ka ju see, et sa saad ju neid kemme saad ju selle. Et ole. Ja, et oleks nagu see, et äkki küll siia peab panema. Too vanker siia, see on lihtsam. Ja, ma mõtlesin, ma olen sisse, et ma tõstan sealt seest kohe sellega ei. Et siis oleks, et nagu mängus peaks olema ka siis see, et tõenäoliselt ma võtad selle kivi ja siis sa ei tea, et kas sa saad selle kivi või saad ühe kivi või kaks kivi või saad mingi, et sul on kogu aeg nagu huvitav. Palju sul siis veel on siin? Ja pean seest minema ja välja, siis saan selle nagu... Mille? Palju on olla. Seest pean minema, et saaks kasutada seda aparaati. Ma olin selle sisse pärast tõsta. Ma saan seda keerataga. Lasta. Kirsud saame ka sisse tõsta, kui tahad. Kas sul jätkub puudest? Ma ei tea veel. See võiks teha endal ikkagi selle aksi. Ma lähen teen, jah. Mis selle aksi jooks vaja oli siis? Ma vaja vaatan. Okei, see on mul olemas. Piu. Vist oli rõup olemas. Ei ole ära. Kõik mingi paar puudu vast. 12 puudu on vaja. Ja mul on 4 või 8. Kus siin on mingi kõige lähem puu? Või saad teha nüüd aksi? Ma saad teha küll. Nii, selle ma saan nüüd panna kätte endale kuulega. Kus me ei käest ära panema mulle juba? Okei, ma panen raha kätte endale. Jee, on hobune ka taskus. Siin on kivid. Mis on kerge? Läbi pooldame ära oleme. Palju puitu puudu ei.
Ma vaatan siin vist on ka paar puitu. Üks puu ja puu. On sul? Ongi. Üks ja puu. Ah. Lähe vaatan, kas ma saan. Saan. Võitsin. Siin mängus raiutakse puitu nii, et häält ei ole kuulda. See on nagu korralik metsavaras vana pätreis. Raiub nii, et keegi ei kuule ära. Eline massuurikas. Oot ära seda sisse ära panema, tahan, mul on video käib, ma tahan, et nad näevad seda. Jaa. Iga maja ehitse sammu. See on nagu äge. Tule hetk, panen viimase puidu tükki koha sisse, jah? No nii, näüda päs. Oh, issand jumal. On, on. Seda hakkab puitu saada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 või 16 tükki. Teeme sellega täna ära või? Teeme ära, siis see on ka kõik vist või? Sa teed, ma ei usu. Aga kuidas teada saad? Sa mine ühele poole, ma olen teisele. Seal pole rohkem puitu, seal. Oi, plead, ma ütlen, selle asja nimi on Õde Viktoria plead, noh. Konkreetne. No oleks puitu läheb palju vaja selles mõttes. Või näeb puitu nagu lihtne võtta. Ja tasaraiu ja töö algas taas. Õppige ära. Niimoodi puitu võtma, et häält kuulda ei ole. Muidugi see tõstmine on äge loomulikult, see mulle meeldib. See tegevus, aga see tegevusel peaks olema lisaks mingi mängulisus või mingisugune siukene. Nagu... Jaa, et puusest võiks ka saada mingid ägedad asju, mingid kogamata mingid tuleb mingi äge käbi või ma. Jaa, seda meil tuleb, et mida rohkem sa puidu, aga isegi puidu tõstmisel võiks olla nagu mingisugune siuke mängulisus, näiteks, et ma ei tea, vahepeal mingi keegi mäger viib, vahepeal mõne pilpa minema või mingi või mis iganes on mingisugune puud, pudeleb puruks, näiteks on mädand või... No mis iganes vaatab tähtsalt on see, et iga liigutus, mis mängus on, peab olema seiklus. Isegi kõige tavalisem tegelmust, nagu see, mis me teeme siin, korjame puitu ja paneme vanklisse, et ka siin võiks midagi untsu minna või vastupidi mingi üllatus juhtuda või... No puu kukub vankri peale. Jah, näiteks puu kukub vankri peale, üli hea võtena. No, mingi selline asi, et sa pead mängus kogu aeg olema nagu tähelepanu, et ei ole niimoodi, et teisest monitorist vaatad YouTube videot, siis on sul, noh, kohe on pupuna. Juhtub mingi siuke asi, noh. Või on täpe või, noh, mida igalas on. Või näiteks sama asi, et kui sa näiteks puitu tõstad vankrisse, siis võib ka olla niimoodi, et näiteks, et kui sa seda hästi palju teed, no tuleb kogu vaikselt nagu ekspi juurde ja siis tõstad lõpuks kiiremini juba ja siis ei tõsta enam ühe kaupa, siis juba võtad juba selle kolme kaupa näiteks saad võtta varsti ja lõpuks võtad nagu tassid puitu tuppa vaata, 4 või 5 tükki võtad kätte vaata. Võta see kivi ka ära kuule. Okei. Okay. Et siis oleks nagu asjal nagu jumet.
või siis näiteks ütleme, et kui sa saad nagu väga kõva leveli, siis sa oskad juba puitu, mitte sa ei pea jooksma, vaid viskad puidu vankrisse kaugelt vaata. Või midagi. Kas või vankri juurde viskad, isegi pihta ei saa vaata. Mm-hmm. Aga võiks olla, et tekiks mingid ägedused, või siis näiteks ütleme, et vahepeal kui ta nagu tassib, siis ta ütleb sulle mingi roppu sõna, et kas ma on mingisugune... Kappinu näppu. Jah, seda ei saa võtta seda asja. Karu. Tulista. Yes, sain ühe korraga maha. Ikka läheb kõige kaugemalt ruudat mõlema. Ta jämedamaid puid saab rohkem palki. Mm-hmm. Sellega, kui seda vankriga lähemale, siis on kõik, ma arvan, mu käru täis ka. Mm-hmm. Metsamees. Tõmme sellega maha, saab täpselt ette, me ei näe, kust võtta. The container is full. Palun väga. Kodu ära. Kus sul läheb seal? Kolm slotti on vabana, ma ei hakka vähem võtma küll. Siin ma saan üle mäe minna ei saa. Mõtle, kui meil viis tükki oleks meid. Johadi, me saaks jumala kiiresti. Mm-hmm. Nii, ma lähen siis siia külje peale. Saab väljas poolt teha, saab sees poolt. Võt, see on hea küsimus. Saab väljas poolt teha. Siin kiib sõikse koksimise hääl nagu metalli taaks. Jaa, siia on juba hääl pandus ka. On eluna. No isenesest see tegevus, kui selline, et sa pead sõitma vankriga lähemale, see on nagu äge. See mulle meeldib, ma selle vastu midagi ole. Lihtsalt see nagu korjamine ja muu asja võiks olla kuidagi nagu vahvam. Ei, siin on see kui see, et siin on nagu see materjalide saamine on ka see challenge tehtud. Mm-hmm. See on nagu tegelikult päris hea. Päris elus on ka, et ei ole nii, et sa lähed oksja nausi ostad endale kuradi 1000 kivi ja sul on tehtud. Mm-hmm. No on ju, vaata Albionis on ju. Noh, tulevikus kindlasti ongi nii, aga sa ei saa, sa 1000 kivi annab ikka ära ka tuua või noh, mis iganes kogus ostad. No jah, tegelikult jah, see marketplace, siis sa ei saa osta 300 kivi korraga, enne. Muidugi, sa ostad oma 16 või 20 kivi korraga, sõidad siia, noh. Ja ega siis selle, mis seal saab ainult kosti. Aga ikka nõudlus on olemas, seal on veel 20 kivi. Siis ongi mõistlik see vaatus, see süsteem, et sul on... Sul on see puiduhoov, näiteks ongi veel mingi venna kodus on see puiduhoov. Mm-hmm. Siis sealt kodust ta panebki seda puitu välja. Jah.
et nagu seal Legend Safaris, et sa saad nagu kodu ukse ees ka müüa, et sa ei pea kõik auksionoosis müüma. Noh, pane ära, vaata, mis saab. Ei saa veel magama, ei saa veel magama. Mine pekki, kolm loo. Täna ei viitsi, ma ei usu, ma arvan, et siit hakka nüüd lugema, kui saab 3, 6, 9, 12, läheb siia rivisse. Albi on vahepeal. 3, 6, 9, 12 läheb siia rivisse, see on 24. 27, 30, 30, 36, 39, 42, 45 tükki ainult. Soodus. Ega väga palju puudu pole siis ju. Mis sa ajad? Pekki küll, ei juunud ära panna seda. Mõnes mõttes on nagu hea, et see maja ehitub nagu järguliselt ja... Nagu loogiline, jah? Noh, et ei ole nii, et kohe saab valmis ja pauh ja piuh ja pleuh. Aga samas nagu see... Nagu, see võiks olla ikkagi selles mõttes, et isegi hoidub suht nagu, maja. Võiks nagu alguses öelda ka palju seal umbes materjali vaja läheb selle maja ehitamisel. Jah, et ta võiks kõik... Noh, see mis ma tahan sellega öelda, on see, et kui... Seal võiks olla nagu niimoodi, et ta kaks võimalust. Et üks võimalus on see, et ta ütleb sulle, et palju materjali vaja, nagu ütleb näiteks, et üks suure maja puhul, et kas sa tahad, kas sa teed nii-öelda suure pundiga, et kas sa teed kõik korraga, nii. Et siis läheb vähem materjale vaja. Või sa teed algul väikse maja, siis teed upgrade, siis teed väikse maja, siis teed upgrade, aga siis läheb rohkem materjale vaja. Aga siis saad varem maja sisse elama minna, vaata. Mm-hmm. Et see võiks... Ja siin on see, et mida juurde ehitust teha, alamutud maha, see on läinud. Ja, et see on jah, nagu nad ja nogadi. See juurdehitsu võimalus võiks kindlasti olla. Siin me tunneb rõõmu, oh, mul on väike maja valmis, ma saan vähemalt kirstu sisse ära panna või midagi vaata. Ühe voodi või midagi, mis on vaja. Siis ei ole, et kohe peab lõpuni tegema mingit suurt asja. Jah, ega üllatus tulebki, kas katus tuleb ka või tuleb. Ma seda ma ei mäleta enam. Ma ei mäleta, ma mängisin seda mingi aeg tagasi. No ma räägin, ei ole üldse palju puud enam. Viimased kolm puulauda mul on olemas või siis on võisem. No pane ära siia, mis on nüüd ära võtad seda tainas. Minu arust oli kunagi oli vist see viga ka, et ta viis kõik need puidud viis nagu seest kaudu. Nüüd on hea, et ta paneb väljast poolt. Ühe laua pani seest poolt. Oli vä? Jah. Väljast poolt ei hakkanud, oli väljast pool, hakkas sisse, ronis sisse. Nii, palju meil puitu puudu on, ma olen võtanud. 8. Ei tea, kas ma saan siit lähedalt mõne kuidu, kui läheb, kui palju sa siin tühjaks tegid. Kui see on kibid ainult. Ah, ma võtsin sealt üle tee, mul jäi puid. Oi, karu jälle tuleb. No mida sa karu tuleb? No. Tulista. Mis out of sighti piilik oled või? Kas sa oled idioot või? Ma ei saa ka tulista, saingi surma. See lihtsalt nagu täiesti, nagu lihtsalt ei tulista, lihtsalt nagu seisab.
kuule karu, tapa mind ära. No. Karu paneb sulle selle stanni peale. Ei, no mulle vankere ette, saad sa aru. Line of sight, vankere ette, siis ta nagu tulistanud. Siis ma jooksin ära ja siis tuli mingi maailma kõige tugevam karu tapis mind ära. Piirik on tuleb uuesti loomulikult. Üle kaalu veel ei ole. Võin sellega võtta. Või sellega võtta. Aga selle. Ma siin need puud maha võtsin. Ah, siin on üks puud. See on teine puud. Kas ma siit võtsin veel maha? Ei mäleta. Võtame siis need siit. Ma näed kolm puud maha ja siin on küll. Paika panin, siis näitas katust. Mis asja? Ta näitas nagu katusega koosta maja. Ma ei tea. Vaadad, sa ära ei lõpeta isegi, kui sul puud on olemas. Tahan, et see video peale jääb. Jah. Jäta viimane puu panemata siis. Siis on näha, mis... See on järgmine asi. Ma loodan, et ei tule katus. Kuhu, no võibolla tuleb ka ei tea. Samas teine asi on see, et sa võtta meie mängus saad valida, et mis materjalist sa teed, sa ei pea tegema puist. Puidust on saad plekki hoopis rohkem või plastikust teed või no, mis materjalist sa kätte saad paras juba. No tere ämblik, mul oli just sind vaja, sa olid täpselt mul vaja. Siis mõtlesin, et nagu see suur ämblik on ka. Ma loodan, et ta ei tule minu juurde. Ei tule suurem. Ma tulen siit ära, ma ei hakka seda suuremriga võitlema. Ma ei viitsi riskida sellega. Sa oled maja juures või? Ei ole veel, aga ma kohe lähen. Kaks palki veel. Minu seda maja juurde, mine hakkab olema. See on suuremrik. Ma ei taha rohkem surrada. Aitab küll. Siin see pooleli jäis ja siin. Mul see vankris just teeb meeldib selles mõttes, et nagu see ei ole nagu see lihtne see, et sa oled paned endale kotti 60 puud ja kuradi ja sama sirge seljaga edasi või jooksed üldse üle. Mulle ka see vankris just teeb väga meeldib. Meil tuleb samamoodi vankrid ja asjad ja või noh, kus nad vankrid tulevad, aga mõte on sama. Et sa pead kasutama mingisugust transporti. See jääb ette, see asi. Ma ei saa jääb panna. See peab ka saa või? Oota, ma proovin. Sai vist, sai. Nii, ma panen viimas ära. Pane ära, jah. No ei saa kopsi siis valmis. No nii, nüüd saab näha.
kuki ole nii. Viis kuud loomi. Väga hea. Ta ei ole 50. Huvitav, kas nüüd on kõik või siis ei ole. Õhtused üllatused nagu. Ma pane saa viimane. No tõe hetk, nüüd tõe hetk. Yes! Valmis. Shit! Juhu! Ongi valmis. Vaja valmis. Uks lahti. Ovi kiinni, ovi augi. Lõpuks ometi. Kui tõstame selle laua nüüd sisse, kuidas see sisse tõstakse? Ah, tõssid juba, väga hea. Vaata, kas me nüüd saame sisse ehita selle kodi Weaving Stationi. Weaving Station. Weaving Stationit ei olegi siin see. Või mis iganes see on. Fireplace saab ehitada. Paneme Fireplace enne. Võtsin, mis ma seda keerata saab, ei saagi keerata. Näe ka rokal pail, aga milleks see on? See on see energia. Milling stone. On sul kivi kartis, ei ole. Äkki see ka on. Palju sul vaja on? 4 tükki on kokku vaja, mul on 2 olemas. Mul on olemas küll, jah. Tõsta üks välja või 2 tükki, et me saame tassides. Ja siis mul on veel üks veel, siis on kõik. Kes selle sinise välja see pani? Mina. Üks on kivi on veel, siis on kõik. Kas see puudu või? See on viimane. Edas. Noh, nüüd me saame korralikult magada vähemalt. Saad sinna, et kõik asja jääda. Pum, energia täis. Tuks sööma, et peaks toitu tegema endale käbesi. Mul on sitaks toitu, mine võtta sealt minu. Kirstud ka sisse või? Saab tõsta nii toitu sisse või? Võiks küll, jah. Mida see tahab saada? Rope, food ja stone. 4 stone ma ehitan. Mis asi? Huvita, kuidas me need weaving stationid asjad saame siis teha? Ma ei vaadanud, kui ma panin, ma lihtsalt suvaliselt tõstsin sinna sisse peale. No vaata, kui hästi läksid. Selle kirst see on. See on sinu kirst. Ma mõtlen seda, et kuidas ma siis, kuidas siia saaks nüüd teha seda? See on minu kirst. Äkki selleks peab mingi blueprinti saama kuskilt. Näed, sinu kristad on seal pool, minu kristad on siin pool. Näed jah. Noh, räägin uuesti. Sinu kirstud on siin. Näed. Mu kirstud on siin pool.
vaatame. Puitu on neid ikkagi on kõik. Ma ära kudu siis sinna ära. Viid igaks juks sisse või? Ei. On siia ette just. Ah, paneme nagu pargime ära või? Tai. Oih, ma ei oska hobusega parkida. No nii, ma arvan, nüüd võib magama ära minna küll. Nüüd on maja valmis ja homme saab edasi vaadata, mis või kus või kuidas.